Mit sien School is he al en poor Johr kloor. Man nu is Jamal doch noch mal in uns evangelisch IGS in Wunstorf kamen. He wull sien ollen Mesters wat wiesen. Heel stolt is he, dat he sien Utbildung so goot henkregen hett. Un noch mehr freut he sük, dat he nu endlich en düütschen Pass hett. De wull he sien oll School wiesen, denn he is dankbor för all dat, wat he dor beleevt hett. Dat was damals nämlich gor nich so eenfach. He was ahn sien Ollen ut Syrien flücht un is mit bold 20 anner Kinner in Wunstorf ankamen. Wo sull dat gahn mit de Kinner, de ahn Ollen ankamen deen? De Schölers van uns evangelisch IGS in Wunstorf wussen genau, welke Hülp de Ne'en woll bruken kunnen. Se mutten eerstmal alleen Ünnerricht kriegen un düren nich eenfach verdeelt worrn. Se bruken besünner Mesters un besünner Ünnerricht, bloot för hör. Un as de hoge Lüe in Hannover dat to Anfang nich togang kriegen deen, hebben sük de evangelisch Schölers vör hör School hensett. Ji mutten de Ne'en helpen, hebben se seggt. Un so lang ji nix för hör doont, eten wi nix mehr. Dat hett düchtig Indruck maakt un ruckzuck wurr denn doch en Klass för de Flüchtlings inricht. Jamal hett dat to Anfang düchtig hulpen. Dor denkt he immer noch an torügg un seggt: So as ji mi domals hulpen hebbt, dor fung för mi Düütschland an.